Bana elok ko nyo, mantang gosip ko nyo. Ndak bi manyapu tu. Oh iyo, ado ka manyampai si Kai bautang 5 juta ka si Jang. Lupo nyabuik. Elok, Nita, ka siko lalu, ado gosip, ka siko lalu. Ah, tu, Mar, ah, tu, ah, gosip tu. Ah, tu, Mar, ah, tu. Wih, ka siko lah. Ah, tu, Mar. Ado gosip ka den sampaian, patang tadi den sampaian kalian doh. Ah, gosip tu. Ndeh, iyo bana urang ko nak kalau lah gosip, kancang kalian tibo. Itu cakap tu, baa. Patang kan si Jang tibo ka siko. Nyo minta utang ka den. Lai tau kau aden nyo patang utang ka, langsung diminta ari patang, patang ciek lai den utang, patang diminta ka den. Si Jang tu memang model itu tu, agak, ndak takana. Aduh, percuma, percuma aja punyo bukunyo, tapi ndak ado catekan do, weh. Itu memang agak barani sangaik ni. Kiro, weh, ndak ado nan ka diminta sabana dek kau. Itu sia nyo? Si anu, sia namonyo si Kai nan di sampiang, di dakek tangah aia tu, ah. Tahu kau si Kai tu? Oh, si Kai tu tahu, tahu. Bara utang 5 juta. Untuak kana kepeang sabanyak tu dek tu. Kecek bali pamukek lauak. Apo batino pamukek lauak bali, bayang dek kau tu, mucuah itu mah. Atau tu baa nak diminta dek si Jang tu? Lai ka diminta, tapi salah minta ka den. Nan labiah parah dek kau nak 5 juta tu, 5 tahun lo lamo e. 5 tahun ka 5 hari, nah, 5 tahun lo lamo dek kau. Oi, ndak bisa tu doh lai, ndak bisa tu minta sudah dek si Jang tu capek tu. Den adu-adu langsung, den suruah minta langsung. Iyo, tu lah baa tu lah, nak baa tu doh. Aduh, aden ndak bajalan lo nyo, ha. Alah, den pulang lai, pinggang den sakik bana. Dek alo tak pinggang ko namo e? Hah, dek pinggang ko? Sakik ko mah pinggang den ko, dilantak den dek si Jang tu tadi den ka kamari ko, ha, dilantak pinggang den ko. Ondeh, ndak bisa tu doh, minta ganti rugi ka wak e tu. Ondeh, ondeh. Si Jang ka minta ganti rugi. Inyo nan ka bayia si Jang ganti rugi. Ayo, memang iyo, ado lo nan dirugian Honda lo, kecek lah pinggang den sakik, den tingga lo tadi. Alah, pailah kau, lamo, lamo kau sudah manyapu dek kau lai. Deh. Kain banyak lo akan lipek ah. Kain ado lo. Kau nak piare. Deh, banyak ni kain den lah. Deh, si Juk kaman lah jadi pulang paja ko ni. Eh, talalu ah. Ado tiket tu nyo. Ni ado tiket di ati kau. Ni ado. Deh, maha-maha tiket lai. Cukuik pitih tu kau. Ya. Aku ado namo lah. Pesawat Gadabah Air. Pesawat apo ko? Biaso pesawat Lion Air, kok Gadabah Air ko? Alai murahnyo. Anu iko salah jadi jo den pulang. Keterangan, ketika mau naik pesawat ini harus lolos apo? Harus lolos tes kesehatan dan harus ada surat lolos, surat lolos corona. Surat kesehatan. Ndak ka sehat ge den ko doh, den doh panau di pungguang. Ndak lolos ge den ko doh ati den. Dek baa lai tu. Apolagi surek lolos corona ko ha. Ado ambek surek izin sekolah, ndak pandai den doh. Baa caro ambek surek ko. Tadi den pulang mode tu, telepon amak den nyo. Kono. Dia nak dudang ke lah. Si Jup nelpon lah. Halo, assalamualaikum, Mak. Ah, waalaikumsalam. Ah, apo ko takana nan nelpon den? Manga mak ko berang-berang je? Baa nak ka berang eh den? Alah satahun 2 tahun nah di rantau. Ah, iko baru nelpon den. Eh, den dongkak ang beko leko ye. Maaf, Mak, Mak, lupo, ah. Oh, iyo, bahayo muncuang tu ye. Jan sampai ang beko den sumpah lah jadi toke jojo tembak. Kayo mandadak den dang beko. Dek, alah mak o ko, jaleh urang nan nio jadi toke doh, jaleh urang nan nio jadi artis. Jahek baa mak o ko. Ah, bilo ang pulang? Bilo ang ka pulang, ah? Banyak urang kampuang mangunjiang ang tu, ah. Pulang lah lai, bilo ang pulang? Bisuak rencana awak pulang, tapi ndak jadi awak pulang doh. Dek gara corona ko, kecek tiket tu keterangannyo harus lulus tes kesehatan, keceknyo. Harus ado surek tando awak ndak ado corona. Mak kan tahu surang nyo mah, jaleh pungguang awak ado panau, ma bisa lulus tes kesehatan tu. Panau tu sakik tu mah. Tu mangko e lah den suruah panau nan di pungguang tu, ang osoh jo sabuik kambia kecek den. Tu ang mandi-mandi jo ka tangah aia balulumbo jo kawan-kawan si Marianang tu. Ah, panau pa anuang kan, pungguang kan, ah, mati lah ang, ndak bisa ang pulang doh. Ah, sinan lah lalu ang. Deh, baa lai tu, Mak, awak nio pulang ah. Ah, batahan je lah ang Jakarta tu lu, ndak usah pulang nang. Iyo, Mak, iyo, iyo. Alah, Mak, abih pulsa beko ah. Onde, iyo sabana pilik ang yo. Alah, alah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo tak kalega, lu siap mangecek ado matian eh. Eh, eh, ye. Di nak di pulang doh. Lalu ado liak. Ni ba Jakarta ko. Bil merah. Ado bek lu lucu, kau nak pas jago lalok besok kan? Bagigi. Sadaqallah jadi. Lah. Gila. Si Jang tu? Lah, ika diminta tapi salah minta ka den. Ah, oh. Parah kau nak. Lah 5 juta lo dek kau. Eh, 5 juta. Alah, alah, alah.